her şey. Her şey yapılabilir bir beyaz kağıda. Uçak örneğin, uçurtma mesela. Altına konabilir bir ayağı ötekilerden kısa olduğu için, sallanan bir masanın veya şiir yazılabilir. Süresi ötekilerden kısa bir ömrün üzerine. Bir beyaz kağıda her şey yazılabilir senin dışında. Öyle güzelliğine benzetmeler bulmak zor. Sen, iyisi mi sana benzemeye çalışan her şeyden, bir gülden, bir ilk, bir sonbahardan sor. Belki tabiattadır çaresi. Senin bir çiçeğe bu kadar benzemenin ve benim bilincin asırlı bahçıvan çaresizliğim. Anlarım bitkilerden filan ama anlatamam toprağın güneşle konuşmasını. Sen bana bir ışık ver yeter. Ben de filiz çok. Köklerim içimde gizlidir. Gelen, giden, açan, saran. Öyle bere budak yok. Bir şiir istersin içinde. Benzetmeler olan, kusura bakma. Sevdiğim, heybemde sana benzeyecek kadar güzel hiçbir şey yok. Ben uzun yoldan gelen tedariksiz, katıksız bir yolcuyum. Öyle yaralı, yarasız sevdalardan geçtim. Koynumda da bir beyaz kağıt boşluğu. Her şeyi anlattım. Olan, olmayan, acıtan, sancıtan. Hani bilsem ki sana varmak için de bütün mola sancıları, bütün stabilize arkadaşlıklar koşar adım gelirdim. Gözlerinin güzelliğine. Sana bakmak berrak bir suya bakmaktır. Sana bakmak bir mucizeyi anlamaktır. Sağa sola bakmadan yürüdüğüm yollar tanıktır. Aşk sorgusunda şahanem yalnızca kelepçeler sanıktır. Ne yazsam olmuyor çünkü. Bilenler hatırlar. Hem yapılmış hem yapma çek satanlar bahçıvanlar değil tüccarlardır. Sen öyle göz güzel. Sen öyle toprak güneş ortaklığı. Sen içimde cennet karanlığıyken sana şiir yazmak ahmaklıktır. Ve bir tek söz kalır dişlerimin arasında. Ben sana gülüm derim. Gülün ömrü uzamaya başlar. Verdiğim bütün sözler sende kalsın isterim. Sana gülüm derim. Gül sana benzediği için ölümsüz. Yazdığım bütün şiirler sana başlayan bir kitap için ön söz. Sana bakmak bir beyaz kağıda bakmaktır. Her şey olmaya hazır. Sana bakmak suya bakmaktır. Sana bakmak bütün rastlantıları reddedip bir mucizeyi anlamaktır. Sana bakmak Allah'a inanmaktır.